Chwng tini onek jaga bagwi phiya kombol. Chwng chini bubagra Maharaja Pradyut Kishore Manikya, le chini bini bopha, chini Maharaja no Kirit Bikram jonmo, je bini achaimani salo bo kok rwjak. Chini kami kami o chini bura buri tongnai rokno kombol bagwi rwni hinwi bo kok rwjak. Bini jonmo dino bo joto para sugrwmani ya, kasogrwmani ya kombol. Tini bo kok rwjak mani, bo tok je kok rwjak pura total 8000 kombol. Bo pura kami kami thai kasok rwha. Halai chwng bo tabok chini para o chwng pura Pothasori, Duluksori, setwi khe area khai gurui chini Onobondhu para, pura ward ward guri chwng bai rwphya, tini paithak last iro, chini Onobondhu ward o chwng chini bura buri no chini je kombol bakthai chwng bai rwmaha, chini Maharaja Pradyut Kishore bini naikolmung bai chwng bubagra no onek onek hambai, chini Maharaja Pradyut Kishore no, bo chini ekdom last raja, paithak raja, chwng bono chubachuk, chwng bono onek onek hambai rwnai, chwng bo rang puisa bai chwng bono chubachuk rwmaya pho, chwng bono logi rwi chubachuk rwnai chini kami lukurok. Bwswk kok sai ang hambai yapharo chini Maharaja Pradyut Kishore no. Bubagra bura burnai khairwmani kho anando phuti wngja haphili. Halai bo jeswk rwma bini ai onumoti. Bini shokti. Baro rwma thwk. Acha. Khali bosor bo rwma thwk. Oh. Jai ong thwk. Onai saha. Bono Mahaprabhu bono uddar ma khainai, gam kwrwng khaiwi. Iro chwngno bo manai phinai, manai phi manai twi. Gam kwrwng khaidi phili bono bo Prabhu. Mahaprabhu sibile. Je palona pusina. Kisa gam kwrwng khaidi phili.